dis-odli. Ti 2 dis yn chwarae gêm odli. Do'n mynd yn colli. Be di'r gêm odli? Just yn gorfod odli efo wbath. Tan ti'n mynd i fel yma fyd. Heinau, brechdannau, sanau. Tannau. Gwyliau. Dyn ni'n mynd edrych? O ia, I suppose mae... Sodlau. Ti'n edrych allan eirio, dwi'n mynd yn eitha tuff efo niwedd ni. Llygadau. Nw'n ni gael fatha treifl sy'n gallu canu. Ie. A mae bobl fatha gwrando nhw. Mae'n canu rili distaw. So mae bobl yn gwrando nhw fatha. A mae'n gael cream yn gwallt. A mae'n fatha, fuck off! Mae'n ffynnu dda, dwi'n Mae hwnna'n fucking shit. Sorry. Gwersi piano yn y tywyllwch. Llun y rhaglen ar nhw llwyr y mwthodwr a jyst boi yn mynd, na. I bob ddim. A ti'n ato fo fatha, panad? Na. Treifl? Na. Bym tangerine sy'n deheu fod yn banana. Lle mae'r pen? Dwi rili yn mynd rhaid eto, ynddo. A fi? Ie. O lle fi'n Dafydd? Os ti'n pawb yn mynd, ynddo, oce. Ni dorri dyn ni'n mynd. Sioi nhw adeiladu pontydd. O, go on then. Ie, jyst sioi am engineerio pontydd. Ac yn y bawd. Dwi'n gwybod os di 3 munud. 3-4 munud per pop. Yn ddigon i, actually. Yn ddigon i fynd mewn i hanes. Pontydd mae gyd sy'n gynnu ni yn yr ardal lleol. Be di yna boes actio John Albert ar pen gyllun? Malcolm John. Malcolm John? Oce. Cos dwi'n meddwl... O, be am gael yna Malcolm John ar y Sam Daisy neu beth o? Waw. Be mae'n dweud ar camlwg yma? Bo, wyna. O, allwn ni fatha...